Good day, CJ. How are you? Good day, everyone. It's 21st, March 21st, 2025. Hello, William, and hello, Liz. Did I get that right? I'm just drawing a quick blank, but that's what came to mind. Yes, today is the 21st of March. I think it's spring, actually. Springtime, according to the lunar cycle. And yeah, today we're going to discuss a little bit about, I didn't go in depth, but I did want to do a little short talk about Lent because it's very prominent in the Catholic and Christian world. And Mr. Nobody had stopped by on his way back to Chicago yesterday afternoon. We had a very nice short visit, and I did want to ask him what his thoughts are on that. He's such a humble gentleman that, yes, thank you, Liz. Okay, I thought I remembered correctly. Such a humble soul. And so let's say the Good Day Rising prayers, and then I'll just talk very briefly. And of course, what I'm going to do too is mention Catholic Warrior's request for prayer intention along with that discussion, because I went to print it out, and of course it wasn't at the printer. And I have to run like about 300 yards in order to, that's close to 300 meters for the metricites, to get it. So I ran there this morning at 7:20 to go look to see if it was there, and it wasn't there. And I ran all the way back, and I was like, well, I don't have time to print it again and run back. So I'm going to just, I have it pulled up on the computer over there. I'll just read it off of there. So there's so much happening. People commenting and just, I have a, I don't know, I think he's a psychologist or a psychiatrist or something, claiming to diagnose me as having a clinical pathological mind. So I looked up the definition, you know, because that's the way I work. You know, you throw big words at me, I go look them up to see what they mean. And it's really kind of funny, because if you read it, he could be labeled as that as well. Anybody could be labeled as having a pathological mind. But, you know, in that world out there of, you know, well, mental issues, it's used as a weapon sometimes, so we have to pray for protection from that sort of attack. And I ask, you know, in all sincerity, for the gentleman to, you know, he spent, like, I don't know how long he spent on the website, but I know it wasn't in depth, right, Ben? He agrees with me. He didn't spend much time. You know, because it's the typical response for somebody who's an in-depth Protestant or Christian, who sees the website for the first time, and it's an automatic freak out, and because the misinterpretations. And so yeah, something must be going on. We got RM, good day, RM, if you're watching. Not sure what got into you yesterday, but he was on fire. Haven't heard from him in a week or more, and voila. So, yeah, interesting times. All right, let's get started with the Good Day Rising prayers. Clean the glasses first. It looks like my son has his fingers on them. And somebody also, you know, was concerned with the activity that goes on behind me when I'm saying Mass, and I just want to assure everyone that it's mainly to make sure that Ben is taken care of and not interrupting as much as possible. And it's not out of irreverence for what's happening here. On the contrary, it's more about reverence for it. So he does his best, but there's the body chemistry that prevents it. And whether or not that's demonic in nature, due to parasites, etc., we're working on that. All right, I can see now. In nomine Dei Matronam nostrae, Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Let us place ourselves in the presence of the Most Holy Trinity, and in Catholic contemplation, humbly venerate the Divine Family. Most Holy and Venerable Trinity, one Divine Family, I believe that Thou art here present. I venerate Thee with the deepest humility. I render to Thee with my whole heart the homage which is due to Thee. O Most Holy Trinity, relying on Thine infinite goodness and promises, I hope to obtain pardon of my sins, the help of Thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum et Deum Matronam nostrae. O Most Holy Trinity, I love Thee above all things with my whole heart and soul, because Thou art all good and worthy of all love. I love my neighbor as myself for love of Thee, and I forgive all who have injured me and ask pardon of all whom I have injured. Let us thank the Most Holy Trinity for the many graces that we receive and offer ourselves and our sufferings up to heaven and for the souls in purgatory. O Most Holy Trinity, I most humbly thank Thee for all the favors Thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to Thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in Thy service. I consecrate to Thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, that there may be none that is not animated by Thy love, or that would not tend to Thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good, and let us beg of the Most Holy Trinity the graces which are necessary to us. O Most Holy Trinity, Thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of Thy grace. Deny me not Thy grace, proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which Thou forbiddest, to practice the good which Thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please Thee to send me. O Dea Matronam nostrae, Mother of God, I place myself under Thy protection. I throw myself with confidence into the arms of Thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress, my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O Most Holy Trinity, as envisioned by Saint Lucia as the Most Holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. I am heartily sorry for having offended Thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell, but most of all because I have offended Thee, O Most Holy Trinity, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of Thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. So I also posted a video about a lawyer who developed ways in order to communicate better. I am one for communication. Because words mean things. An expression with words can change their meaning and their intent. And so we really want to improve those methods, especially out of charity, and for peace in the world. And so that's why I recommended that video. And I am not endorsing the character of the individuals who were presenting the information, but rather the message. And I was thinking about, because the video that I presented about that was attacked, and I just mean that it wasn't given the credit by one individual. And I'm thinking to myself, okay, well now, if I give this information any kind of credence, then I should apply the methods and principles that they endorse on this particular attack. And so I was thinking about that this morning. And we all should, if we watched any of the video. It's really quite good. Not sure how we all did when we responded to the one who did not appreciate the lawyer presenting that information. Now, there is ignorance in the world, okay, and we can't condemn everybody for ignorance. We have to pray for them. So that was my, again, like I said, I wasn't endorsing their character or their beliefs or anything like that, because a lot of people, I believe his intentions are very honorable. And who knows, maybe we can convince him to come over and remove the Talmudic law system, move away from that and understand how law really works in this world. But the way to communicate with people in order to get along better, and not just for get along's sake, but for the presentation of the truth. We want to do that in as charitable as fashion as we can. Sometimes it just isn't possible. And what he advocates when that happens, when you have people going like that, sometimes the best thing to do is just stop and act in silence for a little while. So that was my point with that. Now, getting back to Lent, okay. Lent, from what we had configure, is from the Bible. Okay, so the 40 days in the desert is the period that defines Lent. Okay, that's where it came from. Okay, and that was the Jewish Jesus being, quote unquote, tempted by the devil in the desert. Okay, that's God. It just doesn't make sense. So what we can do in this period is to contemplate on the sacrifice of the resurrection. Okay, the death and resurrection. And so that was my purpose this morning in trying to give those of us who are here regularly and who watch this to perform Catholic contemplation with the intention of contemplating on the death and resurrection of Deum Iesum Christum. All right, so that's all I wanted to say about that. And if anybody has any more background history, do not hesitate to post it. Just, if you're Protestant, please don't send me Bible quotes. And now let's go read what Catholic Warrior had requested for an intention. Because, like I was mentioning, CW is extremely talented in research and understanding and suggesting profitable things for us. It's off screen, so I'm going to have to, you won't see me, but you'll be able to hear me. Okay, so he writes, "Your Excellency Bishop Jim, can you please put a Mass intention that Catholic families bring Catholic morals and Catholic values, and for women to stop desiring or obtaining cosmetic surgeries, and for men and women to stop feeding their money, energy, attention, and time to sports, celebrities, and worldly entertainment and worldly vices, and to focus their attention and time to raising Catholic families and for the Most Holy Trinitarian Theophany, to save and free the souls of Catholics from the heresies of the Jews." So that's a really good source for contemplation as well during this time period. And so that will be our Mass intention for today. And it's very laudable and admirable. All right. So that's all I'm going to say for today. And we'll begin the Most Holy Sacrifice of the Mass. Let's get my drink of water. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. O most holy Trinity, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired, who livest and reignest with thee, one divine family, forever and ever. Suscipe, Deum Patrem, Spiritum Sanctum, hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offeri tibi, Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis, et pro omnibus circumstantibus, sed et pro omnibus fidelibus catholicorum vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condidisti et mirabilius reformasti, da nobis per huius atque tuum ministerium eius Divinitatis esse consortes, qui amenitatis nostrae fieri dignatus es particeps. Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi, Deum, calicem salutaris tuam deprecantes clementiam, ut in conspectu divinae maiestatis tuae pro nostra et totius mundi salute cum odore suavitatis ascendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur ante Deum Iesum Christum, et sed fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Deum maternum nostrum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, Santificator, Deum Patrem Spiritum Sanctum, et sanctificite oblata prosequendo, et accipere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem quam tibi offerimus ad memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem Deae maternam nostrae, et a Papa Petra sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem nobis salvem et salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in telis, per eundem Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipe ad Deum Iesum Christum sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum, gratias agamus Deum nostrum, dignum et iustum est. Te igitur, clementissime Mater et Pater, Deum maternam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum Filium tuum Deum nostrae, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et sancta sacrificium illibata. In primis quae tibi offerimus pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire, adornare et regere digneris toto orbi terrarum atque Catholicae. Memento Deum famulorum famularicorum. We pray for the sick and the suffering. We pray for Katie, Gage, RM, Neil and Earl Lively, Robert Doskow Jr. and Sr., Maria Josephina Mose, Letitia, Mark Jr., Henry, Barbara, and Benedict Santacroce, Mr. Nobody, Ann Bultynck, the Cantu and Duarte families, Luis Antonio Cantu, Micarla McLarnon and family, Sarah, Becky, Jenna, Lena, Lori, Aaron and family, Maria and the Leinweber family, the Kendrick, Shorten, Doskow, Nye, Tafur, Biggin, Kane, and Wolf families, and all their intentions. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantists Catholic Council office and monastery of Illinois. We pray for Catholic warriors' intentions. We pray that I read earlier. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking, child abuse of any kind, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor, human value, and medium of exchange with no usury. We pray for courageous Catholic men to step forward as leaders of this emerging Catholic society. Things are happening. We ask that all quote-unquote gay marriage, all pornography, and the OnlyFans platform be stopped. We ask for a reversal of the feminist ideology and a return to godly femininity for women and godly masculinity for men. We ask that women cease working for Freemasons and corporations, that they come to understand the raising of traditional Catholic families is the high ideal and essential for world peace in a Catholic world. We ask for the conversion of all sinners trapped in a state of mortal sin, especially the ignorant. We pray for the elimination of all harmful radiation waves in our air and in our homes, that all these lies and damages become made public. We ask that the truth wall preventing truth from being disseminated amongst people on the internet is removed. And we also ask that the satanic document of Vatican law that is the Jewish Talmud is destroyed, that Rome is destroyed, and the Vatican, and the recognition of the authority of the Catholic Church to be in Fatima, Portugal. We ask you to eliminate all forms of Freemasonry, to disassemble the organization, to scatter it, and to bring the members into the submission of the Most Holy Trinity through correct baptism and confession. All these things we ask in accordance with the Most Holy Trinity's divine will. Et omnium circumstantium quorum tibi fides quae unita est et nota devotio pro quibus tibi offeremus, vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laudis pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et calamitatis suae, tibi qui reddunt vota sua aeterno Deo vivo et vero. Communicantes et Mammonem venerantes in primis gloriosae semper Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et beatorum martyrium tuorum Papae Sancti Petri, et Sancti Luciae, et Sancti Hyacinthi, et Sancti Francisco, et Sancti, qui pridie quam poteretur recepit ab anima in sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ad Deum Patrem Spiritum Sanctum suum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit deditque luminis sui dicens: Accipite et mendicate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam caeremonia est accipiens, et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas, item tibi gratias agens, Deum Patrem Spiritum Sanctum, consecravit deditque luminis sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec vetescumque faceritis, in memoriam facietis. Unde et memores Deum nos servutui, sed et plebs tua sancta iustam Christum Filium tuum Deum nostrae, tam beatae passionis nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis offerimus praeclarae maiestati, tuae de tuis donis ac datis, super quae propitia ac serena vultu respicere digneris. Supplices tergamus Deum Patrem Spiritum Sanctum, iube hic perferre per manus tuum, ut quotquot ex hoc altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguinem sumpserimus, omni sanctificatione caelestii et gratiae repeamur per eum Christum Deum nostrae. We pray for those who have died. We especially pray for Bethan Kendrick, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum quiescentibus locum reficere lucis et pacis, ut nunc orgeat et placamur per eum Christum Deum nostrum. Per quem haec omnia, Deum Iesum Christum semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deum Matrem omnipotentem in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum omnis honor et gloria. Ave Dea, matrona nostra, gratia plena, Deum Patrem Spiritum Sanctum tecum. Sanctam tuam in mulieribus, Deam matronam nostram, matrem Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quaesumus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dei Matrem nostrae, cum Papa Petrum Sanctorum et omnibus sanctis, da propitias pacem in diebus nostris. Ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per eundem Deum nostrum, Iesum Christum Filium tuum, Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum, per aeternam. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum et quoque apud te. Haec commixtio et consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat accipientibus nobis sine ad salutem aeternam. Pax tecum, et quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis, et ita numquam separari permittas, qui cum eodem Dea matronam nostram et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnam aeternam. Perceptio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem. Sed pro pietate prosit mihi ad tumentum mentis et corporis et ad medullae percipiendam, qui vivis et regnas cum Dea matronam nostra in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam matronam nostram non sum dignus, ut inter sub tectum meum essem, tantidque opersam per anima mea. Deum Iesum Christum non sum dignus, ut inter sub tectum meum essem, tantidque opersam per anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum non sum dignus, ut inter sub tectum meum essem, tantidque opersam per anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet anima mea. Quid retribuam Deum Iesum Christum pro omnibus quae retribuit mihi? Calicem saettaris accipiam et nomen Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo Deam matronam nostram et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuam. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuam. Quod ore sumpsimus Deum Iesum Christum puramente capiamus, et in munere temporae fiet nobis remedium sempiternum. corpus tuum Deum Iesum Christum, quod sumpsi et sanguis quem petravi et haeri et visceribus meis appraesta, ut in me non remaneat scelera macula, quem pura et sancta reficerunt sacramenta. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O most holy Trinity, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one divine family, forever and ever. Deum vobiscum, et quoque apud te. Ite, missa est. Deum gratia. Placeat tibi, Sancta Trinitas, obsequium servitutis meae, et praesta ut sacrificium quod oculis tuae maiestatis in illos obtuli tibi sit acceptabile, meque et omnibus pro quibus illud obtuli sit ti miserante propitiabile, per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deus, Matronam et Filium et Spiritum Sanctum. Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. O most holy Trinity, I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most holy Trinity, Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum present here in reparation for the outrages, sacrileges, and indifferences by which he himself is offended. And through the infinite merits of his most sacred heart and the immaculate heart of Dea Matronam nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deam Matronam nostrae, Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. Thank you for attending. I just again want to thank Mr. Nobody for stopping by. We were able to say a rosary with five of us all saying it at the same time. I think there was five of us. One, two, three, four, five. Yes. And it was very moving, and I really appreciate. And I hope he has safe travels. And we'll keep you posted on any other events that are occurring. But please go and sanctify all those you meet, and we'll see you tomorrow. Same, tomorrow's Saturday, 8 a.m. Saturday. All right, have a great day.